Tes Hauj lwm tshooj 16. Paulus mus txog pem lub nroog Denpis thiab lub nroog Lixathas. Cov neeg uas nyob hauv lub nroog Lixathas muaj ib tug hu ua Timautes. Timautes niam yog ib tug neeg Yudais uas ntseeg Vajtswv, tiam sis Timautes txiv yog neeg Kilis. Cov ntseeg uas nyob hauv lub nroog Lixathas thiab hauv lub nroog Ikaunius sawv daws puav leej hwm Timautes. Paulus xav coj Timautes nrog nws mus. Paulus txawm muab Timautes ua kev cai txiav. Paulus ua li ntawd rau qhov cov Yudais uas nyob hauv lub teb chaws ntawd puav leej paub hais tias Timautes txiv yog neeg Kilis. Paulus lawv mus thoob plaws txhua lub nroog, lawv qhia tej kev cai uas cov tim thawj thiab cov txwj laug nram lub nroog Yeluxalees sau tuaj, qhia rau sawv daws mloog thiab kom sawv daws ua raws li tej kev cai ntawd. Yog li ntawd, cov ntseeg thiaj muaj zog heev, thiab niaj hnub muaj neeg los ntseeg coob zuj zus ntxiv. Tom qab ntawd Paulus lawv mus thoob plaws hauv cheeb tsam Felinkias thiab cheeb tsam Kalatias, rau qhov Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv tsis pub lawv mus qhia hauv lub xeev Axias. Thaum lawv mus txog pem Mixias tus ciam teb, lawv yuav mus rau hauv lub xeev Npithinias, tiam sis Yexus tus Ntsujplig tsis pub lawv mus. Lawv txawm cia li hla dhau plaws lub nroog Mixias mus rau nram lub nroog Tau-as. Hmo ntawd Paulus txawm ua yog toog pom ib tug txiv neej Makedaunias sawv ntsug thov Paulus hais tias, Thov koj hla tuaj pab peb cov nyob tim Makedaunias no. Thaum Paulus ua yog toog li ntawd, ces tam sim ntawd peb txawm sawb sim qhov txhia chaw yuav mus rau tim xeev Makedaunias, rau qhov peb paub tseeb hais tias Vajtswv hu peb mus qhia txoj moo zoo rau cov neeg uas nyob tid. Peb caij nkoj hauv lub nroog Tau-as ncaj nraim mus rau pem lub koom pov txwv Xamaulakes, thiab hnub tom qab peb mus rau tim lub nroog Ne-apaulis. Peb taug kev tawm hauv lub nroog Ne-apaulis mus rau pem lub nroog Filipis. Lub nroog Filipis yog lub tuam ceeb nroog hauv lub xeev Makedaunias uas yog cov neeg Loos tswj fwm. Peb nyob ntawd tau ob peb hnub. Thaum txog hnub Xanpataus, peb txawm tawm hauv lub nroog mus rau tom ntug dej. Peb xav hais tias nyaj yuav muaj ib qho chaw uas cov Yudais mus thov Vajtswv tod. Thaum peb mus txog, peb zaum thiab nrog cov poj niam uas nyob tod tham. Cov poj niam ntawd muaj ib tug hu ua Lidias, nws yog neeg Thayatilas, nws tuaj ua luam muag ntaub yaj pwm. Nws yog ib tug uas hwm Vajtswv. Thaum nws hnov Paulus qhia, tus Tswv qhib nws lub siab, ua rau nws to taub tej lus uas Paulus qhia. Ces Lidias thiab nws tsev neeg txawm ua kev cai raus dej. Lidias hais rau peb hais tias, Yog nej pom hais tias kuv ntseeg Vajtswv tiag, ces nej cia li nrog kuv mus so hauv kuv tsev. Nws coj peb heev, ces peb txawm nrog nws mus rau tom nws tsev. Muaj ib hnub thaum peb tab tom taug kev mus rau ntawm qhov chaw uas sawv daws tuaj thov Vajtswv, peb ntsib ib tug ntxhais qhev. Nws muaj dab thiab paub txog yav tom ntej. Qhov uas nws txawj saib hmoov li ntawd ua rau cov neeg uas yuav nws los ua qhev tau nyiaj ntau heev. Nws pheej lawv Paulus peb qab thiab qw nrov nrov hais tias, Cov txiv neej no yog Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus cov tub txib, lawv tuaj qhia txoj kev dim txim rau nej. Nws pheej niaj hnub ua li ntawd. Paulus ntxhov siab, ces Paulus txawm tig hlo mus hais rau dab hais tias, Kuv tuav Yexus Khetos lub npe ntiab koj, koj cia li tawm hauv tus ntxhais no lub cev mus. Tam sim ntawd dab txawm tawm plaws lawm. Thaum cov neeg uas yuav tus ntxhais ntawd los ua qhev pom hais tias lawv yuav tsis tau nyiaj lawm, lawv chim heev. Lawv txawm ntes kiag Paulus thiab Xilas nkawd coj mus rau hauv plawv nroog rau sawv daws saib. Lawv coj Paulus nkawd mus cuag cov nom tswv Loos thiab qhia rau cov nom tswv hais tias, Ob tug txiv neej no yog neeg Yudais, nkawd tuaj ua rau peb cov neeg uas nyob hauv lub nroog no ntxhov. Nkawd tuaj qhia tej kev cai uas txawv dua peb txoj. Peb yog neeg Loos, peb yeej tsis yuav tej kev cai ntawd, peb coj tsis tau. Thaum lawv hais li ntawd tas, cov pej xeem txawm sau nthwv los yuav ntaus Paulus thiab Xilas nkawd. Cov nom tswv txawm muab nkawd tej ris tsho dua pes rhe pov tseg, thiab kom cov tub rog muab nkawd nplawm. Thaum cov tub rog muab nkawd nplawm tas, lawv txawm coj nkawd mus kaw rau hauv tsev loj cuj. Lawv kom tus uas zov lub tsev loj cuj zov nkawd zoo zoo. Thaum lawv hais li no tas, tus uas zov lub tsev loj cuj txawm muab nkawd kaw rau chav hauv plawv thiab muab nkawd xauv ko taw ruaj ruaj cia. Thaum kwv lam ib tag hmo, Paulus thiab Xilas tab tom thov Vajtswv thiab hu nkauj qhuas Vajtswv. Thaum cov neeg uas nrog nkawd nyob ua ke hauv tsev loj cuj, lawv sawv daws mloog nkawd thov Vajtswv thiab hu nkauj. Thaum nkawd tseem hu nkauj ua ciav av txawm qeeg nkaws, ua rau lub tsev loj cuj ua zog koog. Ces tam sim ntawd lub tsev loj cuj tej qhov rooj txawm qhib, cia li qhib tag nrho thiab tej saw hlau uas khi cov neeg raug txim tej tes taw txawm plam tas huv tib si. Tus uas zov lub tsev loj cuj tsim dheev nruab dab ntub los, ua ciav tej qhov rooj twb qhib tas lawm. Thaum nws pom li ntawd, nws xav hais tias ntshai cov neeg raug txim khiav tas lawm, ces nws txawm rho hlo nws rab ntaj los yuav rov tua nws. Tiam sis Paulus hu nrov nrov hais tias, Koj tsis txhob ua li ko rau koj, peb txhua tus puav leej tseem nyob txhij ntawm no. Tus uas zov lub tsev loj cuj kom ib tug coj teeb mus rau nws, nws txawm khiav ceev nrooj mus rau hauv. Nws txhos caug ntua ntawm Paulus thiab Xilas ko taw, nws ntshai ua ib ce tshee hnyo. Nws coj Paulus nkawd tawm los, nws nug nkawd hais tias, Ob tug tij laug, kuv yuav ua li cas kuv thiaj dim kuv lub txim? Paulus nkawd teb hais tias, Koj thiab koj tsev neeg cia li ntseeg tus Tswv Yexus, nej thiaj yuav dim nej lub txim. Nkawd qhia tus Tswv txoj lus rau tus uas zov lub tsev loj cuj thiab cov neeg uas nyob hauv tsev mloog. Hmo ntawd nws coj nkawd mus ntxuav nkawd tej qhov txhab ua luag nplawm to. Thaum ntxuav tas, nws thiab nws tsev neeg txawm ua kev cai raus dej. Thaum lawv ua kev cai raus dej tas, nws coj Paulus thiab Xilas rov mus pem lub tsev thiab ua mov rau nkawd noj, thiab nws thiab nws tsev neeg zoo siab kawg li, rau qhov lawv los ntseeg Vajtswv lawm. Thaum kaj ntug cov nom tswv Loos txib ib tug tub ceev xwm mus hais rau tus uas zov lub tsev loj cuj hais tias, Cia li tso nkawd tawm mus. Tus zov lub tsev loj cuj txawm hais rau Paulus hais tias, Cov nom tswv tso neeg tuaj hais kom kuv tso koj thiab Xilas mus. Yog li ntawd, neb cia li mus kaj siab lug. Tiam sis Paulus hais rau cov tub ceev xwm hais tias, Lawv tsis tau taug wb zaj saib wb puas tau ua txhaum. Lawv cia li muab wb nplawm tab meeg sawv daws. Txawm yog wb twb yog neeg Loos los lawv tseem nplawm wb thiab muab wb kaw rau hauv tsev loj cuj no. Nim no lawv ho yuav kom wb cia li tawm twj ywm mus xwb yeej tsis tau li. Cia li kom cov nom tswv Loos tuaj tso wb. Cov tub ceev xwm rov mus qhia tej no rau cov nom tswv Loos mloog. Thaum cov nom tswv Loos hnov hais tias Paulus thiab Xilas yog neeg Loos, lawv ntshai kawg li. Yog li ntawd, lawv txawm tuaj thov Paulus thiab Xilas nkawd zam txim rau lawv. Thaum lawv thov tas, lawv coj nkawd tawm hauv tsev loj cuj thiab thov kom nkawd tawm hauv lub nroog mus. Thaum Paulus thiab Xilas tawm hauv tsev loj cuj mus, nkawd mus rau tom Lidias tsev. Muaj cov kwv tij ntseeg tuaj nyob ua ke hauv Lidias tsev. Nkawd txhawb kom lawv muab siab rau ntseeg, thiab nkawd mus rau lwm qhov lawm.